доцуш цхьа а де. СадогӀу хьо езарна, ало хилла до. СадогӀу хьоьца санна, тайна хир ма дац. Садахар хьоьца де ас, сан ирс лоьхур дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера Делера салам-маршалла, беркат хила вайна. Таханлерчу хаза буьйсанна иштта цхьа хаза дуй хьуна Ӏалашо ю, Дала мукъалахь, кханенга вай довлахь. Дап аьлла, хӀара рагӀо четарш дӀа а тоьхна, хаза дуй хьуна деца. Хаза дуй хьуна вай нус керта йоссош, иштта той хьуш, цхьа хаза дуй хьуна Ӏе. Иштта ниӀмате, беркате хьелаш хир долуш. АллахӀу акбар. АллахӀу акбар! Дала мукъалахь, кханенга тхайн сагатдеш лаьтта. ХӀара уггар хьалха, хӀара йоккха маж, йоккха гӀаж кира а елла, хӀара таг тӀе догге охьахаур ву и кхана. ТӀевогӀур ву Марат. Дала мукъалахь, зезагаш тӀехула хьовзор ду вай цунна. Ялсамани чохь хир ду боху зезаг, ерриг ялсамани зезаг, цундела им дика хӀума ду цхьана агӀор. Делахь а, Дала мукъалахь, беш кечам бу сакха. Кхаллера де дукъо лардеш. АллахӀу акбар! Иштта хӀуманаш ду Даймахкахь. Вай Дала мукъалахь кийча ду-кх иштта хаза. Массеран де дика дойла, Дала къобалдойла вай болу, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. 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 Амин, Можа Мухьаммад. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин. Амин, я АллахӀ. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Амин, я АллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла, хаза дика захало а ду, хаза шиннахьа а дика ши меттиг а ю, Делан къинхетамца. ТӀаккха и салам бекар чӀогӀа дика ийманехь, шайн ламаз, марханехь болуш нах бу, хӀорш иштта бу. ТӀаккха Дала мукъалахь, иштта хилла долу беркате хир ду, Дала тӀаьхье беркате йойла, барт цхьаъ бойла. Дала ирсе дахар гӀиллакхе. Дала вовшийн муьтӀахь а бойла, барт марзо йойла, ирсе дахар кхайкхийла. Таханлера де хаза ду, Дала мукъалахь, хаза вовшахкхетта. Дала барт цхьаъ болуш, гӀоза бахьа бойтуш везан Дела. Ирс-иман, беркат дахьаш йогӀуш хила, тӀейогӀу вайн нус а. Дала тӀаьхье беркате йойла. Алам дара, эхь хета-кх дона, вайна дайна долу даккхий хӀуманаш, кегий хӀуманаш, халонаш, баланаш ма гойла кхарна. Дала шайн ирсе кхачабойла уьш. Дуккха хӀуманаш ма дайна шуна, масала. ТӀаккха дийцаш хан а тоьар йоцуш. ТӀаккха кегийча тӀейогӀучу заман чохь и тайпа хӀума ма гойла цкъа а. Хаза шайн дахаран баккхий а беш, ирсе кхане кхачабойла уьш. Йистхила паргӀат. Иза олу аса, хьуна сан дийца ца хаьа. ХӀумма дац. Беркате еш, хӀума беркате дахьа шена, Дала гоза бахийла. Шайна ма-хетта дахар хилла кхин. Бухарчарна муьтӀахь а болуш. Дала гоза бахийла. Хаза дуй? ХӀаъ. Дика хьаьжча шайн Ӏамчохь Ӏийна олуш ду-кх. Да. Доккха гӀуллакх ду, шен юьртара захало чӀогӀа дика а ду. Меха ду-кх и тахана дилча? Дукха чӀогӀа меха ду. ХӀокху чолхе заманахь гуттар а меха ду. Дала гоза бахийла. Амин. Дела реза хила. Той дуур ду вай, Дала ма гӀахь. ДӀахьовсал хӀокху хаза маьрша охьадиллинчу хазачу тойне. Аллаху акбар. Дала гоза бахийла хӀорш, Дала беркате хилла хӀара нус тӀе йогӀуш йолу вайн. Веза воккха Дела, ирарийса хьала а гӀоттуш, хӀорш маьрша гоза бахийла хӀорш, веза Дела, воккха Дела. Амин. И хьал ца хьа. Дака а велахьара, кхин а дика хир дара. Дала декъала бойла вайн дӀабаханарш, тӀехула долу вай, веза Дела, воккха Дела. Юьхье хьаьжча дуккха хӀуманаш дуьнен чохь да дайна, лалайна. Ала ду-кх вайна, масала, Дала ма гойтойла кхарна, Дала тӀаьхье беркате йойла кхеран. ТӀаккха Дала мукъалахь вай дегнаш теш ду, ирсе кхане уьш кхочур хилар. Дала беркате бойла кхуш. Мегаш ду делахь, шу кхин хье ца до. Вала, иштта хаза. ТӀаккха хаза бисмиллахӀца, хаза Ӏаламате, хаза жам ду, хаза хьабаьхкина баккхийнаш хьийзаш, кегийнаш болуш. Оза йоӀарг хилийла, тӀаьхье беркате йолуш хилийла вай. Амин. БӀаьстенан олхазарш схьадаьхкина, дерриш маршо хила. Хьо маца ян ма? Хьо маца ян? Хьо цӀахь ма ю доьшуш? ХӀа, Дала тӀаьхье беркате йойла. Лаппа ледара ца волуш хьийзалаш. Массарна тӀехула тӀом хьовзабелаш. Дукха дахийла шу. ХӀинца, хетаргахь, вай несана, вайн хазна тӀехь баха. ТӀаккха вовшах бетталуш бу, хаза бахьадиллина шуна ма гӀатта, гӀант ду тӀехь даарш, маларш шортта. ТӀаккха Дала мукъалахь, хьан тӀе вогӀуш волу хьалаш тӀелоцуш, Ӏалашвеш, тӀаккха дагадеана совгӀат маца хьаладугӀуш дӀабохуьйтур бу новкъа бохург берриш. Расул, и цигара нах вайга хьоьжуш бу. Цхьа новкъа довла. Аха, хӀинца. Делан къинхетамца, Умму-Кулсум, хьо йоккха ю хьуна. Хаза дӀа а биге, хьабала бела вай доьзалш. И вай маьлхазний цӀа яла елахь, тхо хьоьжуш ду хьуна, са ма гатдайталахь тхоьга. Дала тӀаьхье беркате йойла, гӀоза берш, Дала аьтто бойла. Амин, амин. Держаться делаш. Аха, зудберш чу гӀовжал, и машен йол йолчу чу гӀовжал. Хьо. Цхьа ши дош ала вистхила. Дала тӀаьхье беркате йойла, Белал. Дала ирсе беркате дахар хилла, Дала беркате. Амин. Дала хьан йиши дог хьостийла. Амин. Дала хӀокху ниӀматах, хӀокху беркатах беркат Дала, Дала гӀоле йойла цунна. Амин. ТӀаккха шен дахаре Дала дӀа, ирсе дахаре дӀа а гӀойла кхуш, кегийнаш, баккхийнаш. Дика ду. Дукха бахийла уьш, дукха бахийла. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Аллаху акбар. Аха. ХӀорш шина новкъа бевлла ала мегар ду. Хьабахкалц ладуьйгӀур ду вай. ТӀехула заман хӀумаш. Хаза даарш ду, хаза дойн той ду, хаза дойн шорта бина кечам бу. ТӀаккха чомехь мерза хаза дойн. Кхоллуш ду-кх вай Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа, хӀо доьзалш тӀера сагӀина. Вай маьлкаша хуьлу боху къовлучу хенахь. Хьо муха юьртахь? Ша вогӀур хьоьца цхьаьна дӀакхетор ю ша. Хьайло. ДӀавоьдуш. ХӀара зуда сеца, хьо дӀагӀо ша тӀаьхьа хуьлу. Аьлла, хьо ма соьца аьлла, ша бер дӀа а ваьхна, дӀа тӀе а йоху ша, аьлла, ша дӀа тӀе аьлла, ца хаьа. Хьо дӀагӀо ша тӀе хуьлу хьуна, и дӀавахана, тӀаккха. Гуьнара Хьаким хьаьжа самаволу махкарна олу, и бере хезна ара, оцу дуьйцу бара. Хьо, хӀун до? Хьо хила вуьйцу хьуна юха веза, со мохк. ТӀаккха юха хьаьжча, доктор санна, и зуда а дац ца хилла, кхин дӀа вахана, бераш чу вур ма хилла, хӀинца панаргаш ма ца хилла. ТӀаккха уже боху, къовлабелла Ӏаржа шайна. Юсуп-Хьаьжин кӀант хилча, Делахь Юсуп-Хьаьжин кӀант хилча, муха ца хилла яхаш, Юсуп-Хьаьжа гӀиллакх лаьцна Ӏийна лера волу бара хьаькхина. Дала декъал войла. Цо иштта мо лера волу. Динаш хилла дӀавиххина, малха а хӀокху. ХӀинца вай ладуьйгӀуш ду. Вай ноьсан тӀехь кегийнаш машенашкахь дӀабахана, тӀаккха Дала мукъалахь, цигахь болу кечам чекхбаьлча, вай хазна а эцна уьш цхьабоьрзур бу, тӀаккха гӀора той дӀахьур ду. Иштта хьелаш ду, вай кийча ду, вай кечам чӀогӀа бу, хаза дӀахӀиттина стоьлаш, гӀанташ. Белхалошна Дела реза хуьлда, хӀорш тӀаххаьлла, хӀайттаьлла хьийзаш бу. ТӀаккха кхарна баркалла а ду. ХӀинца дерриш шу марша догӀийла. Шу дахкарх вайн Дала беркат дойла. Ткъа цхьа хаза Ӏалашонца арадевлла тахана дуй хьуна, хӀокху Элстинчу махкахь ду вай. ТӀаккха хӀинца шаьш шайн цӀераш юьйцуш шайна там балахь дацахь, хӀокху кегийчарна, тахана керла кхерч ю-кх вай кхуллуш, керта йогӀуш нус ю, кӀантан хӀусамнана ю. Иштта вай дайш ма-лелладара Ӏадатехь хьадогӀуш нах ду вай. Вистхила, дош хьоьга ду. Дош, хьайн цӀе алалахь. Сан цӀе Хьусен ю. Дала иштта долуш мукъ бойла. Хьусен, хьо мича махкара хьал схьавеана ву? Со Теркйистера веана ву. Айлъюьртара. Лариса йиша ву со. Дала диканца бекхам бойла. Амин. АллахӀ Дала вай доьзалш тӀаьхье беркате йойла ахь ма-аллара. Кхин вистхилал цхьаъ кхин а тӀе волу. Сан цӀе Зелимхан ю, со Лариса йиша ву. Со Хьусайни ваша ву. Теркйистера веана ву, Айлъюьртара ву. ХӀокху тойнехь гулделла ду вай, тӀаьхье Дала беркате йойла хӀокхуьнан. Дала барт цхьаъ бойла. Дела реза хуьлийла шуна, вайна хӀара хаза Ӏаламат чӀогӀа хаза кхаъ болуш ду, керта нус яр, той дӀахӀоттар. ТӀаккха Ӏийша дерг хӀун ду вай йиша могуш йоцуш хилар? АллахӀ Дала цунна маршалла дойла. ХӀокху беркатца гӀоле а хилла Дала гӀаттайойла иза. ТӀаккха Дела реза хуьлийла шуна. Дела реза хуьлийла массарна а. Дика ду, кӀентий. Шайн паргӀат хила делахь. АллахӀу акбар. Амин, я АллахӀ, везан Дела. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Тхойна беркатна а мовлид доьшуш, доӀа деш. Хьуна бевзий хӀорш? Бовзий? Дела реза хила шуна, дог хьаьстина-кх аша тахана кхуьнан. Дала сий дойла, Дала лерам бойла. Дика ду, даьхкича хаза ду. АллахӀ реза хила шуна. Иштта хьелаш ду. Амин, амин, я АллахӀ. Дела реза хуьлда шу дахкарах. Вай дахкарах Дала беркат дойла вайн, Дела реза хуьлда массарна. Амин, амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Ба? Лариса, яккха пурба лой суна? Делина. Дала дукха бахам бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала хӀара бахьанца, хӀара беркат, хӀокху ниӀматца хьуна а Дала гӀоле йойла. Дала гӀаттайойла хьо. ТӀаккха Дала мукъалахь дегнаш теш ду хьуна вай хаза а, гӀоза а, могуш-маьрша бехар хилар. ХӀинца баккхийнаш бу хьан бохуш, уьш бохуш хӀума дийр ду вай. Ассана, хӀа, хӀумма, хӀа, со ду? Амин, амин. Кхерам ца елла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда. Массарна а Дала диканца бекхам бойла. Шуьша хьаена, алал цхьа ши дош. Амин. Дела реза хуьлийла, чохь ял ши дукхаьхна. ХӀинца вай хьалхара тӀаьхьара ма-аллара. Хаза Делан къинхетамца баккхийнаш хаза юьртакъеда молла а хьавеана. ТӀаккха мовлид дешна, байт дешна, сураташ дешна. Массо а шаьш бан безаш болу дика боху эр ду-кх вай оцу цӀена тӀе бохуш болчарна. ТӀаккха иштта хаза дуй хьуна юха кхача а беана, уьш Ӏалаш а бина, новкъа а баьхна. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай кегийнаш, вай машена а ховшийна, хьеха а хьеха, хаза хьехачу дезачу агӀор баккхийча, ледара ма хила, дӀагӀо, хьадуьйла маьрша аьлла. Цаьрга хьоьжуш Ӏаш ладуьйгӀуш ду-кх вай, Дала мукъалахь, иштта баккхийнаш бу, кегийнаш бу. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀинца дӀадоьрзур ду, паргӀат чудоьрзур ду вай. Дала мукъалахь. ХӀара вевзар ву суна. ХӀара вахьар ву хӀара. Вахьар таг ву хӀара. Вахьар ву, хӀа. Вахьар ву бохург оха кхетий хьо? Ас бохучух кхетирий хьо? Кхетира. Султан, ас бохучух кхетирий хьо? Вахьар ву. Вахьар ву. Вахьар ву, вахьар ву. Вахьар ву дера. Вахьар ву, хӀа. Ваха. Кхузарниг вахьар. Вахьар ву, вахьар ву, цундела ваха ала. Шун цунда тӀехила шун. Кхетира. Иштта. Вахьар хьалар хьеший дуй хьуна тӀебогӀуш хьеший ладугӀу. ХӀинца вайн Дала мукъалахь дӀабаханарш цхьа кхуьу. Цхьа Ӏийр ду вай, Аслан сагатдеш лаьтта. ТӀаккха хаза уьш меллаша хьабахкаре сатуьйсу вай. Мертас. Кегийнаш бу, хӀун дича, глаз да глаз нужен, глаз да алмаз нужен. Жиммал ю кегийчашкахь вай даккхий хиларх. Массо а хила жима. Цундела тӀе бӀаьрг биллина хила дезаш ду вай. ЛадугӀуш дуй. Цхьана агӀор цкъа синкъерам боле, эццахь догӀуна дужий, гӀалат. Цхьа гуттар шокъ дер ду, хьан догӀуш дуй шуьца. Дела реза хуьлийла. Шу дахкарх Дала беркат дойла. ТӀаккха вай йишина Дала маршалла дойла. ТӀаккха тӀаьхье Дала беркате йойла. Хьадуьйла дерриш чоьхьа долу эцчу хьажа хӀокху чу бу. ДӀадуьллуш эцчу бу зударий, хӀаъ. Нисса хьал чу гӀо. Ага, молодёжь хьаена, молодёжь, молодёжь хьаена, молодёжь. Главное, молодёжь, молодёжь хьаена. Ага. Аш хьан дегӀ. Вало, до воккхачун тӀе гӀол, гайтала, уггар воккхачун дӀа тӀе гӀол. Вай Ӏадатехь ма-хиллара, хӀай, салам-маршалла гӀаттал цуьнга. Ага, хьан волинчу вай зерат дийр ду-кх Дала мукъалахь. Хьан бохуш бу шун кӀентий, со дӀавахийталаш. Уй, ай. Бахьаш бу-кх, бохуш бу аьлчи. Уй, ай, бахьаш бу-кх, бахьаш. Аллаху акбар. Меллаш, меллаш. Камил, ца доттагӀа Камил, хьажал, хьо санна снимать деш. Во, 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 молодец. Сан накъост ду-кх. Цига бертохалаш аьтту хила, цигахь дийнера ас бералли той, цигахь дийнера сайн журта дага, цигахь дийнера ас бералли той, цигахь дийнера сайн журта дага. Эллой аш хетало, яснай мо, малхуллуш бертех жагенарада. Хьомсурала манах хьерчаш хедо, устанна болалой веха соа. Хьомсурала манах хьерчаш хедо, устанна болалой веха соа. Тохалаш аьтту хила, цигахь дийнера ас бералли той, цигахь дийнера ас. Дала дог Ӏоттийла. Ах кӀентан нана ю хӀара, Лариса ю. Ах иштта хьелаш ду Даймахкахь. Хаза де ду, хаза нах бу, хаза той ду. Ирсе, беркате боккхург хила хьайн хьалхара ког догӀун, и хьалхара гӀулч. Э, дашо хила хьан дог, Асхьаб. ХӀумма ца гӀуш лелий? А. Иштта собар дел, суьрташ дагӀийтал, дӀайтал хаза. Цигахь дийнера ас бералли той, цигахь дийнера сайн журта дага, цигахь дийнера ас бералли той, цигахь дийнера сайн журта дага. Эллой аш хетало, яснай мо, малхуллуш бертех жагенарада. Хьомсурала манах хьерчаш хедо, устанна болалой веха соа. Хьомсурала манах хьерчаш хедо, устанна болалой веха соа. Султан, хаза гӀуллакх хилина, хаза цӀа бирзина хьуна вай уьш. Дала тӀаьхье беркате йолуш, гӀоза ирсе дахар долуш, кхане лойла кхарна Дала. Дика ду, са ма гатде, хӀинца вай той дууш, хаза дӀагӀур ду суьйренга. Марат, хаза гӀуллакх ду, дика гӀуллакх ду, хӀа-хӀа. Зауре, дера ву. Хьо вон вай кадрахь. Первый. Правильно. Нис ду. Иштта верриг чу лоцур ву, Дала мукъалахь, хӀунда аьлча верриг декъа вогӀу бала. ХӀо белха декъа ву ша вегге а. ТӀаккха деца дуй хьуна. Сиха ца луш ду бераш, хӀинца сихо яц шуна, паргӀат шайн, цхьа а сихалла яц шуна вай. Шайн паргӀат гӀуллакхаш де хӀинца. О, и ду-кх. Алал цхьа ши дош. Амин вай. Аллаху акбар. Во со волуш ма ву массо а хенахь. ТӀаккха, Раиса, о, Раиса, хӀун ду тӀетоха дӀадаккха? Вай бешахь дукха а яц, дукха ца яьлла, дӀа ца къийрина догӀу. ХӀинца вай кху беша даьхкина, Марат, Лариса йолчу. Амин. Дала кхаьршина дог хьастайла. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Дика ду шайн паргӀат хила. Аллаху акбар. Муха ду, хьал де муха ду? Ӏаш дуй шу? Аллаху акбар. Вай керла ялийна нус яра. ХӀа? Иштта хаза ду хьуна Делан къинхетам, Делан ниӀмат. Даьккхи. ХӀа, со де видео ю. ТӀаккха хьаша тӀе вогӀу, хьаша тӀе лоцу. ХӀара той, хӀара кхузахь вай эхь хета дезаш, къехка дезаш меттиг бац. Лап аьлла вай ког тоьхчахь Ӏин долуш, Ӏиндалчахьа хи долуш, и хи а муьйлуш Ӏазам ю. Вай хьаша вовзийтал хьо мичара ву? Со царна хаал хилчахьана дуьйна ваха керта ву. Ай, ай. Хьо шича ву со. Аха. Хьо нени шика, шейла. Марша вогӀийла. Тойнис дела, Дала тӀаьхье беркате йойла, барт цхьаъ бойла. Дикачу метте вовшахкхетта ду вай. Дала мукъалахь. ХӀун эр ду кегийча, хӀун боху хьан даго? Кегийча, ирс аьтту хилийла бах, дика дахар хилийла бах, ийман чохь хилийла бах, бераш. Амин. Амин. Дела реза хила хьуна. Дера тоам бу. Дог йовхо ю. Дала мукъалахь вай дегнаш тешдаккха боза могуш-маьрша бехар хилар. Аллаху акбар. Нохчо хьо, хьан нохчо цӀе ю, уггар хьалха коьрте яккхийта ладугӀуш болчарна. Хьо вевзаш, хьо аренца лелла кӀант ву, лелаш ву, тахана цигахь дахар ду хьан. Вай йоккхачу Россия махкахь. Тахана хӀокху хьайн нанас дена вина вешин кӀантан, тӀаккха зуда ялочохь, вайн нус ялочохь цӀе вар нисделла хьан. ТӀаккха иштта тойнахь ду вай. Дала мукъалахь хаза-кхетта мах болуш, маьлха элстинчу хьоьстуш лаьтташ йолчу юьртахь, пхьоьханехь дӀахӀоттина гӀант стол а долуш, даар той долуш, тӀебаьхкина хьеший а болуш, гӀора де дӀахьуш ду-кх вай. Ша мел верг оцу хилар хаза гӀуллакх хуьлуш ду, Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда царна. ТӀаккха иштта хӀоранна дог-ойла хьаварехь гуш ю-кх вайна. Дела реза хуьлда ша верг хьаварехь. Амин. ТӀаьхьа хӀара дуьххьара делахь, тӀаьххьара ма хилар. ТӀаккха Дала мукъалахь дӀайолчу хенахь цхьа духа-духа а вовшах детталуш, кхиъна-кхиънарг дӀа а тарвеш. Цхьа хенан замане мур дӀахьур бу вай. Дала мукъалахь. Дала баьхкинчарна а, тӀаккха шаьш деана долу дег совгӀаташ Дала беркате дойла, Дала сагӀа дойла церан. ЛадуьйгӀуш Ӏийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. ДӀакховдий тӀаккха салам-маршалла дӀо ладугӀуш болчу вай тӀехьа болчу массаьрга а вежаршка. Хьо мел вевзашаьрга. Маршалла ду-кх. Маршалла ду-кх нохчочуьнгара шуьга массаьрга а. Аллаху акбар. Бакъ ду-кх иза. Амин. Дика ду делахь, вай дӀахьур ду-кх хӀара де, вай ког тоьхначохь Ӏин дер ду, Ӏиндаьллачохьа хи дер ду, оццу чу чамай хьоьжуш, и шовда а муьйлуш, Ӏийр ду вай ламанца. Аллаху акбар. ХӀокху чохь хӀун ду, хаза Ӏаш дуй шу, Лариса? Дала дог хьостийла. Дала беркате дойла, везан Дела. Аллаху акбар. Хеди, хьалена. Хьан йол мер кхетал нана? ХӀа? ХӀинца ахьа алал цхьа ши дош. Ай, ай. Амин. Дела реза хуьлда, вай дахкарах Дала беркат дойла вай. Дика ду, дика. Ши дош. Амин. Дела реза хила, хьо ена дукку. Всё, нускал долчу хьовсал, а? Всё, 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 всё. Ага. Хаза хьаьжаш ду, хаза хьаьжаш ду, ша дерг-дика ду, ларош ду, юуш ду, молуш ду. Делан къинхетам боккха бу шуна. Аллаху акбар. Ага. Иштта хаза. Чохь, арахь долу хьал иштта маьлхе ду, зӀаьнаре ду, зевне ду. Дела реза хила, дукха вахалаш ши. Бовзийталаш. Йишин цис ма гӀалати, ас чохь ма ю цхьа йиш церан. ХӀа. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала декъал бойла. Дала дог дика а дойла кхин. Вовшашца марзо хуьлийла, массо а хуьлийла. Нохчо хӀорш. Нохчо хӀорш хьазай ши йиш ю. Ши йиш ю. Гена долу, шичой аьлча, гена долу. ТӀаккха, хӀа, вай хӀинца дукха дисна а дац. Вай дуккха дӀабахана. Цхьацца бахьанаш, тӀеман Ӏазапца, лазар кхетарца. Дуккха а дай дӀабахана, церан вай наной дӀабахана. ТӀаккха иштта бух диссина вай ду, бух диссина вай ду. Вай Дала мукъалахь, и гергарло зӀе ю, и дӀа ца хадуш, дӀахьуш ю. Делан гӀарт кхаччалц дӀа а хьур ю вай Дала мукъалахь. Дала юкъахь йолу гергарло марзо чӀагӀйойла. Девзаш ду вай, дезаш ду вай. Бертахь дахар хилла шу. Дика ду, Дела реза хуьлда. Ӏо дика йоккху вай? Марша Ӏойла. ХӀоршин дӀабахкан пурба делина? ХӀокхунца делла, делина? ХӀокхунца делла. ХӀа? Вац, дӀа ма бахийталахь, кӀант, дӀа ма бахийталахь. Вац, хӀа, зударий дӀабахийта, тара вита кхузахь, Дала мукъалахь, дика ду. Аха. Аха, зудбераш. ХӀара вай мел къаьстина ша ма латтайташ, го кхун гонах, хӀара малх бу шуна, зӀаьнарш ю шуна. ТӀе хуьллуш, хаза дуй хьуна, дист хуьллуш. А, нийса дуй? Нийса ду. Сагатдан мегар дац тахана, хаза белар хила деза, хаза доьлуш хила деза ша дерш. Аллаху акбар. ХӀара хӀусам кхоллийниг Марат волчу керла. ТӀаккха Марат шайн дайшка дан оьздангалла болуш, лела а волуш, нахана ван. Вот шинхьара чӀогӀа бакъахь, лакхахь чӀогӀа нисде ву. Дала тӀехьа беркате йойла церан. Дала декъала бойла. ЧӀогӀа реза ду. Кхарна ма-хеттара доьзалхо вайх кхуьнан. Дела реза хуьлийла вайна. Хаза гӀуллакх ду. Маратаца, Саламбекаца чӀогӀа дика хаза. Марат вевзаш стаг ву, гӀараваьлла стаг ву, дика пхьар ву. ТӀаккха дехьара Саламбек хаза душниг гӀарчӀа мурд ву. ТӀаккха иштта хьелаш ду-кх. Дика ду, Дела реза хилла хьуна, Дала сагӀа дойла хьан дош. Вай сагӀа кхетар ду, той дуур ду-кх вай. Дала мукъалахь. Ваъал ду кхуьеза бохуш, ваъал ду кхуьеза бохуш. Вай тойнехь ду. ТӀаккха даа ду, мала ду. Доссийна лаьтташ нускал ду. Дукха веза, ваъал дукха веза бохуш, вууш Марат ву. Хьалал цхьа довхаш и дош. Кхуьнан доьзалехь хӀара бераш дуьнен чу девлча дийнахь дуьнах дийне чӀогӀа сатийсина дара вай. Дала оха дийне даьхна вай. ТӀаккха дехьара а хаза дуй, сехьара а хаза дуй. Ай-ай. Делахь дуй хьуна, дӀавуу вай хӀара. Дела реза хуьлда, хьаэца, хьаэца хьалхилларг. Аллаху акбар. Бакар, урам тамлуш бу шу. Иждивенца тӀекхеташ ву. Кхиъна ма ву хьо бераллехь. Дика ду, дехьара хьан даийтахь мерза дош тӀаккха. ХӀа-хӀа. Дукха. Амин, амин. Амин. Дела реза хуьлийла. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Аха. ХӀинца бакъдерг дийцича, малхбузе а ю нах хӀинца. Вахар-хьалар дӀакъаьсташ бу вайх дуьйхьна, хӀунда аьлча хӀорш дӀавоьдург дӀавохуьйтуш, тӀевогӀург тӀевалош, Ӏалашвеш, иштта хьийзаш ду-кх вай, Дала мукъалахь, деца. Даймахкахь. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла массарна а шуна. Дела реза хуьлийла шуна. ТӀаккха кхуза богӀу некъаш хедам ма бе. Духа йогӀу заман чохь иштта дуй хьуна, аша дӀакхайкхахь, тхо аьллачу дийнахь дӀа а догӀур ду шуна, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлийла, дукха вахийла. Амин. Дала мукъалахь. Иштта хаза. ТӀаккха хӀинца охьаваха везарг охьавоьдуш, хьалавогӀург хьалавогӀуш, Ӏаш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Аллаху акбар. Дог кӀаддина Марата нах дуй хьуна. Ма дац, дӀадер ду, хӀинца паргӀатдевр ду. Лап аьлла. Ларисин ненахой бу. Ба, ба, хаьа суна, цундела йоккхуш ма ву со дуй хьуна. ТӀаккха Дела реза хуьлда кхарна массарна а, Дала диканца бекхам бойла. Ларисай дог хьаста, дог эца а баьхкина берриш. ТӀаккха шуна Дала диканца бекхам бойла. Вай дахкарх Дала беркат дойла. Амин. ХӀорш гӀоза могуш маьрша бехийла. Вай йоӀана Дала маршалла дойла. ХӀара беркат, хӀокху беркат. ХьалагӀоттур хилар сатуьйсуш ду-кх вай, Дала мукъалахь, Деле доьху вай. Дела реза хила массарна а. Ӏодика далайойла. Исрапил вахьа гӀерташ хӀинца деца. Аха. Хьал де могуш паргӀат массо а меттехь хӀоьттуш ду. И вай Ӏадатехь ду, и хьал ду, хьал де могуш паргӀат. ХӀара Исмаил вара-кх цхьа жимма жалобаш деш. Исмаил, хьо шена хезаш вара хьуна бах, Марат. Бах. Сарахь тӀе а Ӏуьйтур ю бах. Аллаху акбар, тхайн забарш ю. ТӀаккха дӀаелаш ду. Со дӀаиккхина дӀавахара, уьш бохьа бехча. Тхан машен чу а кхетта дӀавахара. Бакъ ду хьуна, вахара хьуна тхо. Аллаху акбар. ДӀабахийта, Дала никъ табойла. ХӀорш хӀокхуьнан ненахой бу. Баьхкина бара. Исрапил, хӀун дара вахь? ТӀаккха. Хаза де ду, Аслан, хаза де ду. Тахана-м къаьстина хаза де ду, Расулулле дӀахӀоттал хьо. Таханлерчу дийнахь. Амин. ТӀаккха ахьа а деана дерг совгӀат, дог йовхо йолуш, хьаалал меттаца хьайна цхьа хаза дерг совгӀат. Дала декъал бойла кхуьш, Дала ирс, иман, беркат дахьаш вен, беркате доьзалхо войла. Барт цхьаъ болуш хилалаш, везан Дела. И дара коьрта долниг. ТӀаккха. Иштта кегий бу бохуш, Ӏаш а хьовш, баккхий а хуьлий, вай къарлуш хилла, Аслан. Дера ду хӀунда. Хийцалуш хилла хӀара ду. И со тӀелоцур долуш. А, балаца. Вай къанлур дац, бакъ долуш ду хьуна. Дела реза хилла хьуна. ТӀелоцур дац. Да, хьо мачи. Шолтай кӀентан кӀант. Яваш ду де. Шикаев Саламбек. Шайх Мухьаммад кӀентан. Шайх Мухьаммад кӀентан. Вай Марат кӀант Асхьаб. Усурнан яваш. Деана хӀокху диканехь дуккха даьхкина ду вай. Вай юьрта, мехка, махкана а вовза а вовза, столпе, Марат. Марат кӀант Асхьаб яваш. Хаза Дайстан оьзда кӀант хьаялуш. Хьажбаьллий те, кӀентий а баьлла, кхаж хӀунда аьлча, оьш, дай, йоӀ, шинне агӀо, шен агӀо лоцуш, оьздиг, нисдо захло. Тахана деана хӀара цхьа хаза де а ду вайна, хаза адам вовшахкхетта а ду. Ший агӀо оьздангалла йолуш ду цхьа. Бакъахьара. Тахана юьртан, махкан пайде волуш, хӀокху кӀентан денда вара Собас. Деннана яра. ТӀаккха хӀара кӀант Марат, хӀокху кӀентан да Марат, иштта хӀокху юьртана, районна, махкана пайде волуш, хаза нехан санна гӀуллакх деш, дечиг пхьар волуш ву Марат. Шена тӀебеана болу некъ кхочушбеш, юьртахь мага-мах, массо а диканехь волуш, вонехь волуш, оьздангалла марда ву хӀокху йоӀана тӀаккха кхаьччина дерг. Тахана шадолу хӀума дан а гӀерташ, нахана еш новкъарло йолуш ву. ТӀаккха иштта хьан вогӀуш ву. ТӀаккха Дала декъал бойла хӀорш. ТӀаккха оцу йоӀ йолу агӀо ала а лууш дара, со Казахстанехь 6-7 бутт баьхкина ас оцу йоӀ дендеций, денненаций. Со чуьра араваьлла, со юха чу ваза, со чу веача, суна ваьӀ буьллий кхача карабора суна. 6-7 бутт баьхкира ас йоӀ, КамАЗ тоеш, церан керта хьан а. Оцу Актюбинске дӀа бан мел бахана болу нах, чекх мел бохуш болу нах, оцу Чакаев Шайхан волу керта а бохуш, церан чохь кхача нах кхетий, марзо эций болу нах дац. Оццул оьздангалла денда, деннана дара оцу йоӀа. Я АллахӀ, везан Дела, ма хаза вовшахкхетта, хаза дог ма хилийла хьуна, Дала декъал бойла. Дала иманехь, исламехь тӀаьхье кхиайойла. ТӀаккха массо а агӀо йий, дика агӀо йолуш, хӀокху марнана Лариса, яра могуш йоцуш ю хӀинца. Ша дуьнен чохь ша леладеш йолчу хенахь, шен марда, марнана реза дина йоӀ яра. Тахана и цомгуш хилчхьана, оцу йоӀан нана, да, мумади, нана, хӀокху кертара ду, цунна оьшуш долчу гӀуллакхана ду, дӀа ца долуш, эхь-бехк дайна, хӀокхунна гӀо ца деш ца довла бохуш, хьа а гӀий, уьш дийна. Марат оьздангалла гӀиллакхе хилла. ЧӀогӀа оьздангалла а йолуш, Лариса а ду, ша лелош йолчу хенахь ду. ЦӀано латтош йоӀ яра. И шадерг гина ду, лулахь волчу ИсмаӀал-хьана, тхуна тхо лулахь ду, тхуна гина хӀуманаш ду, чӀогӀа бен гӀуллакх ду хӀара. Дала декъал бойла. Амин. Дела реза хуьлийла. Амин. Туам боху. ШарӀ цкъа шозза дӀа теркийча, къиза тӀе а болу, хӀара баккхий, герга болуш дац, дегга а кхистанехь. ДӀаязъеш ву? Вац, вац, со сурт доккхуш ву. Сурт даьккхина ас. Аччахь болчара ма язде волу. ХӀокхара дӀаязде волуш, хӀун тамашийна ду вообще? Дика дойла, Мария. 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 О, аш дела, дукха хьо йиъна, дукха хазна. Молодец, да. Дела, дела, швене. Дилгаз база, это дела. Мария. Наиб ма ву. Ӏали, лай. Мумади. Воло. Воккхачун мер кхета цӀа угар. А, хьаввал да. И, машааллах. Ва волуш Делан къинхетам бу. Кхин хӀун ду, ваха, могуш дарий шу? А, хьо варах. Делан дӀа вен дика, цундела йоккхуш валлаш ма ву лаьррина дуй хьуна, Мария дуй хьуна. Вист хилуьйтур ю ас хӀинца дуй хьуна. А, кхин хӀун ду шу махкахь, хӀун дара, ваха, хӀун дара? Вай Дала мала дикане хьийш ду, хазане хьийш ду. Той, метта вай дуй хьуна хьалха диллина ду, чохь ваха диллина ду. Ткъа хӀинца ИбрахӀим вистхилла. Хьоьга ду дош. Хьоьга ду дош, алал цхьа ши дош. Алал, алал, алал. ХӀокхо баьхна а ала. И ву, хӀара вовзар. Али, ахь ца доьшуш, ахь ца доьшуш, класс ца йиси. Вар. Жимал къуьсар кха, шора ма жимал. О, машааллах. Масех даккхий хилла шу. Аллаху акбар. Наиб. Во, наиб. Хьан везий, цхьа ши дош алахь, уьш вистхир вахь, хӀинца хӀара Марат, хьуна вайна ма хаьа, цхьа къахьоьгуш, цхьа Делан миска. Лариса, цхьа йоккха пекъар, хӀа, амин, амин. И Ларисайга Ӏажа а хьожуш тхуна. ХӀезан беркате йолу, амин, доьзалхо йойла цунах. И дара коьрта, Дела реза хила. Самый коьртаниг и ду хьуна. Дала сагӀа дойла, валлахӀи, бакъ ма ду иза. ХӀинца вистхилал, хьан мила кхетал? Хьай, ай. Аха. Амин, амин. Аслан. Йо, дера йоза, Марьям, муха ца йоза, йоккхуш ма ву со. Кханоли дош алуьйтур ду кхин гойн. ХӀинца сихаллахь шен цхьа растерянность волу, йоьхна ю дӀасхьай шавиг шениг волуш. ХӀинца чу а яьккхина, чай ма лайтина, метта а яйтина. Алал? Дела реза хуьлийла. Хьо ярах Дала беркат дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, берий дуй хьуна. Дукха яхна, а? Сарахь ву. Сарахь, сарахь. Кхузахь хилла ша. Всё, всё. Чоьхьа довла, чоьхьа довла. Машааллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. ТӀаккха хаза Ӏаш ду, Делан къинхетам бу. Хьан тӀе бохуш, хьан тӀе кхочуш. Хаза хене дуьйгуш ду вай, Дала мукъалахь. Ӏийр ду вай. Ош хьоьга. Кегийчаьрга мага а, тарло а, хаза Ӏе а эта. Чу веана новкъа а ма хила. Хаза вистхила а веза, делахь шайн стаг хьалха дилла а деза. Яа хӀума яллалц Ӏаш вацахь, яккха буьйса яккха веанехь, тӀаккха яа хӀума а ло. Мел мерзаниг, Дала декъина войла, Дала беркате дойла войла хьуна. Дала хӀара керта яьллачхьана иман, ислам, беркат, могушалла а хилла бохуш. И хазахетар дойла царна, везан Дела. Амин. Дала могуш-маьрша деза войла. Дела реза хуьлийла. Во, во. Вахар. Цхьана шина дашехь. Къена хабарш дийца баш. Къонаш дийцахь да, къонаш дийцахь, къенаш оьшуш дац хьуна вайн. Ха? Да, барт цхьаъ бойла кхин, да. Амин. Да. Хазан да, тхан ю аьлла ца баха ас. Хазан. Хай, хай. Тхан йиш йолу къастина хӀума а дацара тхан. Хазан я тома я шиъ я тхан. ХӀинца хаза дика ду-кх, зуда ялош дика ду. Тезеташ хаза дац, зуда ялош новкъа дац. ТӀаккха цундела Дала барт цхьаъ бойла, Дала декъала бойла. Дала ирсе дахар хилла. Амин. ХӀинца хьан дахар мичахь махкахь ду? Со Наурехь Ӏаш ву. Муха ду шу цигахь долу хьал-де? Дика ду. Доьзалшкахь иштта хаза Ӏаш бу цӀен тӀехь? Дика, дика, Дала Ӏаш бу. Дела реза хила хьуна, тахана Элстинчу махка хьалавеана хьо, хьайн даймахка. Кхузахь цхьаберш хьабаьхкина, кхузахь. Хай, хай. БугӀа болчу. Байра тхуна, байра язйира оха. Цхьаберш хьакхача бу, Рамзан ца вера? Хьакхачаза бу мурд ца вуш. О, Петропавловский тӀай дӀакъовлина бу. Бу, хьовзам бу, боккха хьовзам бу. Напрямой атта дара иштта хьала. ГӀалахь пропуск ма хуьлу постоянно. Иштта положение. Хьан кху милла? Во, со Гилани ву, Газиев. А, ву. ХӀун деш ду? ДӀа Ӏаш ду, хене дуьйлуш ду. Аллаху акбар, Дела реза хила хьуна, аккха йиши бераш хӀун а дийчи хьоме ду, герга а ду. Аккха Дала ахь хьайн дагца деана долу совгӀат сагӀа дойла хьан. Дала беркате дойла, чу гӀахь дойр ду вай, той дуур ду вай. Хьуна алал цхьа ши дош вайн. Дуьххьара ма-хиллара, тӀаьххьара ма-хиллара вай. ТӀаккха иштта таханлера де хаза гӀора де ду, ахь ма-аллара, Асхьаб. ТӀаккха Дала мукъалахь, иштта дӀайолчу ханна чохь дахаре кхечу дӀагӀур ду вай. Еанарг хьанал хуьлуш, кхеран сагӀа хуьлуш, хӀара Марат а, Лариса а даъал дукха деза болуш той даий вай? Аллаху акбар! Аллаху акбар! Олимпийский Ӏаш ву, Калинин посёлок. Бизнесмен хилла Ӏаш ву, Гагарин. Северный. И Гагарин дагавогӀу суна. ХӀинца хаза Ӏаш ду, хаза юуш ду. Хьеший бу вайн тӀаккха, гуттар коьрта даккха луург хӀун ду? ХӀа, вай хетаргехь шу цхьаьна дешна ду-кх? Дуй цхьаьна дешарехь? Дуй? Цхьаьна садикехь хилла ду, Аслан. Юха 10 шарахь цхьаьна дешна ду, цхьаьна 3 шарахь садикехь текхна. Дела реза хуьлда массарна а вайна, Дала диканца бекхам бойла. Шу ши йист хуьлий? Развитие лур ду вайн. Амин. Амин. Хьо шайн бу паргӀат, уьш ма бу, вайнаш ма бу уьш, а? Дела реза хуьлда вайна массарна а. Дала сагӀа дойла, аша аьлла массо а хаза мерза дош. Дика ду делахь, шуьга йоуьйтур ву хӀара Марат, Лариса, даьлла дукха деза бохуш, дӀадаа той. Ӏе шайна, Ӏе ца до аша шу дуй хьуна. Исмаил, хьо за главный ву хьуна кхузахь. Массо а хӀуманна хьалхе а ю, массо а хӀуманна чаккхе а ю. Малх хьалаболу, малх дӀабузу. ТӀаккха Ӏуьйранна арадевлла суьйранна чу доьрзу. Иштта, кха, тойнехь а ду. Ӏуьйранна гӀевттина вахьара хьалара хьабаьхкина нах. ТӀаккха иштта тойнехь бара, хӀинца генна баха безарш а бу, улле кхача безарш а бу. Вовшахлаха Ӏодика а еш. Хера дуй хьуна дахар ирсе а доьхуш. ДӀасадухур ду вай Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла, массарна а Дела реза хуьлда. Вай дахкарах вовшахтетталар Дала кхунах вайна беркат дойла. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Рекомендуем, доцяч, рекомендуем, да. Дела реза хила.